Транстехсервис компани пурнӑҫ таппине туйса Шупашкарта пурӑнакансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ автомашинӑсемпе тивӗҫтерет. Хальхинче Мазда дилер центрӗ уҫӑлчӗ. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ автосалон уҫӑлнӑ ятпа юханшыв порчӗ патӗнче уяв иртрӗ. Уҫӑ сывлӑшра ваттисем те, вӗттисем те Мазда машинӑпа тӗплӗнрех паллашма пултарчӗҫ. Тутлӑ шыв, пылак сахӑр мамӑкӗ, шоу-концерт веҫех тӳлевсӗр йӗркеленӗ. Ачасене те кунта кичем мар, вӗсем аниматорсемпе пӗрле савӑнчӗҫ. Чи пӗчӗккисем вара ятарлӑ лапамра тата ӳкерчӗксем сӑрлама пултарчӗҫ. Супӑнь хӑмписемпе киленнӗ вӑхӑтра аслисем концерт курчӗҫ. Иртнӗ ҫул Транстехсервис компани тӑхӑр хулара 50 000 ытла машина сутнӑ. Ку, паллах, туянакансем ҫак дилера шаннине пӗлтерет. Мазда автосалон пуҫлӑхӗ Никита Соломанин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре Мазда автомобиль туянас текенсем йышлӑ. Ҫакна салона уҫас умӗн ирттернӗ тӗпчевсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарти Мазда Транстехсервис автосалонра паянах Маздӑн тӗрлӗ тӗслӗхне туянма май пур. Шоурумра вӗсене кашнине тимлӗн тишкерме май пур. Енчен те туянакана машинӑн тӗсӗ килӗшмесен саккас пама пулать. Икӗ эрнерен кӳрсе килӗҫ. Улттӑмӗш Маздӑн премьери ҫур ҫул каялла пулнӑ. Шупашкара вӑл ҫитнӗ те ӗнтӗ. Чи лайӑх сутӑнаканни вара виҫҫӗмӗш Мазда. Унӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче килмелле. Шоурумра пӗр харӑс сакӑр машина тӑма пултарать. Туяниччен ярӑнса пӑхса хак пама та пулать. Автоцентрта ӗҫлекенсем мӗнпур ыйтӑва хуравлама хатӗр. Кунта трейд-ин йӗрки пурнӑҫланать. Кивӗ машинӑна хӑварса ҫӗннине туянма пулать. Шупашкарти Мазда Транстехсервис дилер центрӗнче сире яланах хапӑл. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов.